Ithiwathi ngeke ngikutshele la. Yazi kulalaba abantu laba ngeke ngibatshele kahle kahle namhlanje. Wabona umntwana ongumfana nti uchoma ngempahla. Uthi ugqoka ikhavera, wena ugqoka oBrandwood, ugqoka oDiesel, ugqoka what what. Awusile. Umntwana ongumfana vele akachomi ngempahla. Umntwana ongumfana vele ohlakaniphileyo lala. Akuchomi ngempahla. Umntwana ongumfana vele uchoma ngesibaya. Echome ngomuzi. Echome ngento ahamba ngayo. Umntwana ongumfana. Ngoba lo ochoma ngomuzi, umntwana ongumfana uchoma ngokuthi wakhe njani, uchoma ngokuthi unenkomo ezingaki, uchoma ngokuthi uhamba ngemoto enjani. Yabona umntwana womfana uma uchoma ngelento enje so. Ungumntwana womfana. Yeah. Uchoma ukuthi nenkomo ngoba ibrand angeke uyibophe. Ikhavela ngeke ulibophe. Uzochoma ngalo futhi nabo sibuye sikuthele ngamanzi futhi endleleni masihamba. Sihamba ngento labo 0 by 4. Ubususithi uhlakaniphile, ubususithi ungumntwana womfana. Ebuye bekuthele nge-GD6. Wena usithi uhlakaniphile ngumntwana womfana. Abahlaniphanga vele fa. Vele fa busekuceleni over. Yabona mangachoma ngomduli wakho hani hawu. Fa vele uyabuyindoda, uyabuyindoda. Uyabuhlakaniphe kakhulu. No noma uyabe ungagadi lutho hani kodwa ngabona uchoma ngomduli, uchoma ukuthi ulenkomo ezingaka, unembuzi ezingakani. Ah mfana ngikushayela ihlombe mina. Ngiyabuya ngizokubamba isandla. Noma ungela mota, noma ungelani, kodwa ungabona umntwana ongumfana ulalezo zinto. Kuyasebenza lokho.